walau nan kayo datang membujuk dakan duang indah dan tu kalai lada kan duang cuma kau dah mada bapantoan nindak tabado ibo hati sadang duduk bamanuang ju cuma kau dah mada rengkatoan asa sampai sekali kini ndak batu kasalamu oh nyo dai udah pagi ini. Ya, isu sesungguh kan di menekan itu. Enggak lain. Yo. Raminyo pasa di sungai tunu rami di anak koto gadang saja bulan kotimbu hati kajek kandung dak namuai hilang lagi kandung sampai pingsan. Oh balik kami dia basturi ampe kayu gadang batang dia luo kok di kami dia ayo adik nak kadape elok dan kayo dia oh cari gantinya dia kadangnya oh cuma kau dah mada bapantoan jari bak namu mada jari tunjuk nan sarampiang jo jari mati cuma kau dah mada dan katon walau nan kayo datang membujuk dakan duang indah dan tu kalai lada kan duang dari banamo mak si jari mati sadundun yo rampu tangan yo adik minda nak ganti sampai mati dan jayo tangan oh dia kan Sampai mati kayak tangan nama tuh. gadang biliknya mada sitiawan nambadin yang babawa indah hodi mului sajo mada udanan gara kok di hati sebagai indah dai oh ayam kuria rambayang taduang ikut menjelo ke dalam padiam dia saya dia barilah makan ala dalie dia tujuh kampung adik seorang kini nan yatina lain sudah tenai
Oh denaram kan ya kanduanging wa indah madak ketikulai orang tiku parang jogala wa indah madak kekiculai udah kanduang parayubana lada kanduangi rola di parang yorolai parang yohana barawanso awa indah di perkiculai adia dulu bakatoi yo dia kanduangi bilang banget Kalau orang cari masuk dari kamar le, terus ada. Aduh, rugi lampu biasa.